Eleq jelamir bawaq, jelamir atas, cerubak bawaq, cerubak atas. Leleh bawaq, leleh atas mengandung zat air. Jari ndeq ini tedait isi panas unte Bapak. Sengaq leq leleh bawaq, leleh atas niki mengandung zat air. Lamun ndeq saduq ke, coba boyaq dengan saq leleh jelamir bawaqan. Coba boyaqan dengan saq leleh jelamir bawaqan, muq lawanan barong-arong ngupi. Berembe-rembe entan barun bangkal. Mun dengan leleh jelamir bawaq, ar sekali ni ndeq panas. Baca Quran sambil ulik sambel. Pertama sambel melaket, kedua pahala mauq, ketelu rasen manget. Lueq jemaah nine tu peraya ibu, piaq sambel panas dong, masya Allah, jangke semanget dateng. Jangke ndeqm tao cepet biwih nganga siq panas. Jari lamun dengan nine piaq sambel, ndin kanggo tangkang cobek seno. Lamun mulik ngangkaq, berembe-rembe kepenter, pasti nenyet. Pasti nenyet rase lamun dengan nine piaq sambel sambil saq ngangkang. Berembe entan ibu. Base peraye nomet. Nah, nggih. Nomet entan. Jari naet niki jari sentauq. Sambil mesaulik sambel, bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Insya Allah manget rase. Nah, inilah salah satu fungsi dari Al-Quran, nggih, untuk menentukan mbe lain benasab kanak saq lahir. Iya, pun batur bajang. Jangan sekali-kali mengutamakan kenikmatan saq pire menit seno. Tetapi lihatlah ke belakang. Lamun terjadi seperti itu, pituq keturunan lain sede langsung. Anak-anak jadah, bayi-bayi haram, nggih, baloq-baloq zine, embiq, keletiq, toker, goner, pituq keturunan. Iya ampun bemanik Rasulullah. Nikahilah wanita itu linasabiha, limaliha, lijamaliha, lidiniha. Boyaq sai jari calon senine, nasab, keturunan juluq boyaq. Baru sugih, baru enges, baru agama. Paling julu taon tekoloq siq Rasulullah nasab, keturunan. Lamun araq taon cacat cele eleq pituq keturunan seno, kendeq gati bait. Kembe araq doang yaq nuras lemaq saq pituq keturunan. Iya pun tolong perhatikan batur bajang, terutama saq nine-nine, jangan cepat tergiur. Jangan cepat emosi, jangan kita melihat kenikmatan yang sesaat itu, tetapi lihatlah ke belakang pituq keturunan lina sede langsung. Inilah salah satu fungsi dari Al-Quran. Ya ampun, Al-Quran, Bapak Ibu, pelinggih tiang teketuan siq Nabi Muhammad araq empat unit teketuan. Pire? Tentang Al-Quran. Ya ummati, hal laka Quran? Hal taqra'ul Quran? Hal tarjamul Quran? Wa hal ta'milul Quran? Eh, umat kaku, manik Rasul, apakah wah bedoem Quran? Apakah wam tak tao bace Al-Quran? Apakah wam tak tao artin Al-Quran? Apakah wam tak tao amalang isi Al-Quran? Pertama, hal laka Quran? Apakah wah bedoem Quran? Nunasang Bapak Ibu jamaah cerure. Sai ndeqman bedoe Al-Quran? Eleq saq hadir niki coba angkat tangan. Wah bedoe doang. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sengaq sai-sai ndeqman bedoe, ya kebeng. Ya bagi ya mah. Ndeq lueq laloq. Umaq bedoe jaji kapaq malik. Nggih? Saq ndeq bedoe ya bagi. Ah, mu mangkin sai-sai saq ndeq bedoe, lemaq aru lumbar juk niki peraye ya kebeng. Lamun semel. Sengaq napi, demi dateng lemaq aru ya ketuan. Nggih, kembeq ndeq bedoe Al-Quran. Ha. Andai maq bejawab kene ndeq naraq kepeng siq beli Quran, lekaq. Ndeq masuk akal. Kenapa? Ndeq miaq jangke jual bangket sare ajin Al-Quran. Nah, ndeq bedoe Al-Quran, HP ji 3 juta jaq araq sin beli. Ndeq bedoe Quran, TV 17 in leq napi niki, leq dalem sangkokan araq aji 1,5 juta. Nah, Quran aji 25.000. Berarti alasan dengan-dengan saq ndeq bedoe Quran, saya tidak butuh dengan Al-Quran. Jadi apa akal Quran? Ndeq butuh. Sementara lamun maq merase butuh siq Al-Quran, Bapak Ibu, embe-embe taoqn, pire-pire ajin, pasti ya beli. Nah, mu Al-Quran, Bapak Ibu, ndeq ni leq dunie doang tomaq sebut jauq. Lemaq demi mati dalem kubur, yam sebut Al-Quran. Sengaq tu dalem kubur, Bapak Ibu, yam teketuan siq malaikat Munkar, malaikat Nakir. Araq enem muni teketuan lemaq tu dalem kubur, Bapak. Salah satu pertanyaan malaikat Munkar, malaikat Nakir, "Wa ma imamuka?" Ape jari pegangan irup di dunie? Lamun ndeq bejawab kene Al-Qur'anu imami. Quran seno pegangan kaji. Laguq kire-kire tao maq bejawab Quran pegangan kaji? Bani miaq bejawab kene Quran pegangan kaji, leq dunie bedoe ndeq. Tao bace ndeq, taon arti ndeq, amalan isi Al-Quran masih ndeq. Nah, iye ampun bedoe, bareh demi muleq, Bapak Ibu nggih, periksaan. Sai-sai ndeqman araq Quran tu balen, lemaq-kelemaq dateng juk peraye. Lamun semel. Nggih. Lamun te ndeq bedoe Quran, Bapak Ibu, ndeq muah paran diriq miskin. Ndeq tuah paran diriq hine lamun ndeq bedoe Al-Quran. Laguq lamun ndeq bedoe TV, paling ndeq 14 in wah. Hine idap tah. Miskin idap leq dunie. Paling ndeq TV hitam putih. Lamun mobil, montor aji 30 juta bani beli nah. Quran ji 25.000 ndeq bani beli, berarti tidak butuh dengan Al-Quran. Yang kedua, hal taqra'ul Quran? Apakah wang taq tao bace Al-Quran? Sai-sai bace Al-Quran, manik Rasul, Bapak Ibu, leq dalem sembahyang. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alif tupaq 100. Lam 100, ha 100, mim 100, dal 100. Alhamdulillah, 900 tebeng pahale. Sai-sai bace Quran leq duah sembahyang, bedoe wudu sambil saq bederus. Inggas tarawih, mut bederus. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Alif 50. Lam 50. Mim 50. Alif lam mim 12 tebeng pahale sine ni. Sengaq bace Quran leq duah sembahyang araq, laguq napi manik Rasul, "Kam min qari'in," pire lueq dengan bace Al-Quran, telaknat isiq Al-Quran mesaq. Berembe tande tetelaknat siq Al-Quran mesaq? Ndeq iye care berhadepan kance Al-Quran. Lueq kanak bajang bederus leq masjid. Buka Quran, leq julun Quran tebuka, HP mun lecek-lecek. HP ka mun lecek-lecek buka-buka. Leq julun Al-Quran ngeraos kance berayen. Leq julun Al-Quran engkikik engkakak, telaknat isi Quran mesaq. Ndeqn ye adep berhadapan kance Al-Quran. Lamun mele ngeraos, lamun mele buka HP, tutup Al-Quran, mut temuri tot ngeraos. Sai-sai bace Quran leq duah sembahyang, ndeqn araq wuduq, manik Rasul, laguq ndeqn tegel care te nggih. Ambil saq momot-momot, Bapak, bace Quran. Ibu, sambil em saq petok kangkung, bace Quran. Sambil em saq gecok antap, bace Quran. Sambil em saq ulik sambel, bace Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qaf selai. Lam selai. Ha selai. Waw selai. Qul huwallahu ahad 175 tebit pahale siq Neneq. Ibu? Ya. Bace Quran sambil ulik sambel. Pertame sambel melaket. Kedue pahale mauq. Ketelu rasen manget. Lueq jemaah nine tu peraye, Ibu. Piaq sambel panas dong, masya Allah, jangke semanget dateng. Jangke ndeqm tao cepet biwih nganga siq panas. Laguq rasen nyet. Araq rahasie ni, Bu. Bedoe rahasie. Mase tepiaq sambel masih bedoe rahasie. Ane ye kesempurne aran Al-Quran. Jangke-jangke piaq sambel masih araq care. Berembe care tepiaq sambel, Ibu? Coba buktiang unin tiang niki, nggih. Nah, lamun dengan nine, Bapak Ibu, piaq sambel, nggih. Jari lamun dengan nine piaq sambel, ndin kanggo tangkang, cobek seno. Lamun mulik ngangkaq, berembe-rembe kepenter, pasti nenyet. Pasti nenyet rase lamun dengan nine piaq sambel sambil saq ngangkang. Berembe yaq entan, Ibu? Base peraye nomet. Nah, nggih. Nomet entan. Jari, naet niki jari sentauq. Sambil saq ulik sambel, "Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad." Insya Allah manget rase. Nah, jari Bapak, tidak selamanya barang tangkang maiq rase. Hal taqra'ul Qur'an. Apakah uang tak tahu baca Quran? Yang ketiga, hal tarjamul Quran. Apakah uang tak tahu artin Al-Quran saq membaca? Afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat. Manik Allah, Bapak. Coba perhatian, berembe tepiaq unte. Unte teperintah perhatian siq Neneq, teleq unte, manik Allah. Ibu? Ya. Wah, teleq unte? Ndeq taoq ruen unte. Angkaq mbe-mbe taoq, yang penting wah neleq. Nggih. Araq ndeq wah taoq ruen unte? Bapak wah teleq unte? Anti pien gambar. Yang penting wah taoq ruen unte. Coba teleq unte, manik Allah. Berembe tepiaq unte? Berembe ruen biwih unte, Ibu? Ah, ye jabir. Nggih. Ye jabir bawaq, jabir atas. Cerubak bawaq, cerubak atas. Leleh bawaq, leleh atas. Niki biwih unte. Kembeq die teperintah perhatian siq Neneq? Masya Allah. Setelah diteliti oleh orang alim, Teboyaq siq dengan penter, ternyate onte niki, Bapak, leq lampaq naen jangke dateng kotoran. Selapuq niki ie bergune untuk manusie. Nggih. Sai-sai wah mauq enem aiq susun onte saq barun sugul. Masih anget, masih kowok. Biase niki, lamun tiang jauq jamaah lalo umroh, nggih. Lamun PT niki bebeng mikot araq due lem tebeng mikot, antare Tan'im dait Ja'ronah. Ha, laguq lamun tiang jauq jamaah, timaq jaro omboq ongkos, muk tenaq lalo mikot juk Hudaibiyah. Jarak Mekah juk Hudaibiyah niki kurang lebih 25 kilo. Laguq ruen kelebihan selamet mikot juk Hudaibiyah, bare demit tulak niki araq mudait dengan nyeken perah onte. Sai-sai mauq enem aiq susun onte saq barun sugul, masih kowok, masih anget. Dendeqne sekocor. Araq segelas doang mauq enem, Bapak. Bareh demen dateng pondok, mebih bampak-ampak impung betis sete. Betul. Kenapa? Semua penyakit yang ada dalam tubuh kita dikeluarkan oleh Allah. Ini kelebihannya susun onte saq barun sugul. Afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat. Coba perhatiang berbitak piaq onte. Lamun tunggang onte, Bapak, araq due entan lampaq onte. Heh, bawah atas, bawah atas ulun, bedangguq ulun. Kadang-kadang, heh, kiri kanan, kiri kanan. Araq due entan lampaq. Teboyaq siq dengan alim. Kembeq lamun onte lampaq bawah atas, bawah atas lin ulun, berarti 3 kilo leq julu niki araq aiq yang dait. Ada mata air yang akan dia dapatkan. Laguq lamun kene heh, kiri kanan, kiri kanan, 3 kilo juk julu, tidak ada mata air yang akan dia dapatkan. Daya penciuman onta diberikan oleh Allah sampai 3 kilo. Lamun pelinggih tiang paling engkah 3 meter. Amun dengan goreng baju. Dem taon ambu dengan goreng baju leq peraye. Ha. Afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat. Coba perhatiang berbitak piaq onte. Kembeqn jelamer bawaq, jelamer atas, cerubak bawaq, cerubak atas, leleh bawaq, leleh atas. Teboyaq siq dengan alim. Ternyate, ie kelebihan saq cerubak bawaq, cerubak atas, biwih onte, Bapak, mengandung zat air. Berembe-rembe kepanas, entu Mekah, Madinah, Mesir, ndaraq pupaq maraq leq cerure tu Mekah. Enggaq naraq padang pasir dait gunung. Sabelun langan 500 kilo Mekah Madinah, gunung doang mut liwat. Laguq ndeq naraq pupaq rejeng dait batu doang. Muq sekedar saq seruk-seruk batu, delat-delat rejeng, peliq mokoh sehat onte. Kembeqn, eleq jelamer bawaq, jelamer atas, cerubak bawaq, cerubak atas, leleh bawaq, leleh atas mengandung zat air. Jari ndeq iniq tedait isiq panas onte, Bapak. Sengaq leq leleh bawaq, leleh atas niki mengandung zat air. Lamun ndeq saduq ke, coba boyaq dengan saq leleh jelamer bawaqan. Coba boyaqan dengan saq leleh jelamer bawaqan, muq lawanan barong-arong ngupi. Berembe-rembe entan barun bangkal. Mun dengan leleh jelamer bawaq, ar sekali ni, ndeqn panas. Karena apa? Lebih banyak mengandung zat air. Nah. La tahtaqir man dunaka falikulli syai'in maziyah. Kendeq sekali-kali wade ape saq tepiaq isiq Neneq. Setiap napi saq tepiaq siq Neneq, ie bedoe manfaat untuk manusie. Laguq pelungguh tiang siq belok bongol te. Senugaq napi saq tepiaq siq Neneq, ie bedoe manfaat. Onte baruq bermanfaat. Eleq kotoran, eleq aten, eleq jangke tolang, onte masih bekadu untuk manusia. Laguq siq pelinggih tiang siq belok bongol, Bapak Ibu nggih. Kadang-kadang ngerumun tepinang berangkak isiq Neneq. Yon kombi Neneq pinaq anget berangkak. An maiq tekelaq endiq. Araq jaman cerure wah kelaq berangkak. Nggih, araq wah goreng berangkak niki. Mu ape gunen berangkak? Enggak pengawean berangkak ngakoq. Ndeq tiniq lep tindoq tedem. Bahkan membawa penyakit namanya penyakit malaria. Teboyaq siq dengan alim, ape kene Neneq piaq berangkak? Fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Setelah diteliti, Bapak, di dalam Al-Quran, ternyata ie lueq manfaat Neneq pinaq anget berangkak. Salah satu ruen kelebihan, pire lueq manusie jari dengan sugih gara-gara Neneq piaq berangkak. Pire dengan lalo juk Mekah gara-gara Neneq piaq berangkak. Yo, belum ditadah Neneq piaq berangkak manusie jari sugih. Tebinget mikir, "Iqra," manik Allah dalam Al-Quran, bacalah, pikirlah, "Iqra ma fil ardi," bacen ape saq muq piaq eleq dunie, kembeq tepiaq berangkak. Demit piaq berangkak Neneq, lueq manusie mauq mangan. Ape tadahan? Tebing mikir manusie. Berembe te kematiq berangkak. Adi niniq tindoq lep batur semeton jari. Oh, pinaq angen pabrik obat nyamuk. Leq sekeq pabrik obat nyamuk leq Surabaya, Bapak, lebih 10.000 dengan begawean tuh sekeq pabrik obat nyamuk. Araq saq tegaji 3 juta, araq tegaji 5 juta, araq tegaji 10 juta, gara-gara Neneq piaq berangkak. Nggih? Pade marantan kayuq saq muq jauq niki, Bapak. Lueq dengan ngechat. Lueq SMS ke. "Tuan Guru, kembeq jam bimbi tok telem ceramah eleq Kalimantan, Sulawesi, Sumatera, Jakarta, Bima, Dompu, Sumbawa, Madura, Surabaya leq tundang, ndeq kuah ndeq telem jauq keris. Teparan jauq keris." Nggih. Jangke foto nuiq niki, Bapak, ane telang sekediq. Kembe tekereq isiq jamaah leq Sulawesi. Tumben-tumben malem niki leq Cerure, ndeq naraq botol bedereq leq julun. Nggih. Julun malem to Kuranji, taoq ceramah, Bapak, 500 botol tepedereq. To leq Taman Ayu aran leq Gerung, 400 botol bedereq. Niki Lombok Timur, leq Telong-Elong, taoq ceramah, pire ratus botol bedereq. Yan kembe bait berkat, yan tedoq tecelupang kayuq niki. Masya Allah, niki aran kayuq kaokah. Kayuq kaokah. Kembe mbe lumbar ceramah, ndeq muah ndeq benteken, siq lueq manfaat. Nggih? Mbe asalan kayuq kaokah? Laeq leq zaman Nabi Nuh. Nabi Nuh, Bapak, buka pengajian, berdakwah, menegakkan kalimat Allah. Pire taun berdakwah Nabi Nuh? 950 taun. Muq saq sadu eleq Neneq, araq 83. Sebiniq mesaq ndeqn sadu eleq Neneq. Bijen mesaq ndeqn sadu eleq Allah. Akhir bedoe Nabi Nuh, "Ya Allah, pentunak kembe azab tipaq panjak saq ndeq sadu leq pelungguh dekaji, ya Allah." Napi manik Allah, "Eh Nuh, pendaq sebaran agamen kaku." "Ndeq kapependaq, ya Allah. Enggaq-enggaq ruen yaq sadu." "Oh, lamun meno jaq piaq kapal, Nuh. Tepiaq Teperintah Nabi Nuh piaq, "Ya Allah, mbe to kadait kayuq siq piaq kapal? Selonggah ndeq naraq." "Nalet juluq," manik Neneq. Teperintah Nabi Nuh nalet juluq. Ie ampun talet beneq kayuq, aran beneq kayuq kokah. Eleq gunung, atas gunung saq paling tinggang leq Turki, aran Gunung Ararat. Ie tekelumbung isiq salju saking tinggang. Pire taun ampun toaq kayuq kokah niki, Bapak? 100 taun. Jari umur Nabi Nuh siu sekbaan kayuq kokah niki. Mun piaq kapal. Pire taun ampun jari kapal Nabi Nuh? 50 taun. Ampura, Abah. Ye ampun umur Nabi Nuh 1100 taun. Oke. La tahtakir man dunaka falikulli syai'in maziyah. Kendeq sekali-kali wade ape saq tepiaq siq Allah Taala. Setiap apa yang diciptakan oleh Allah, ie bedoe manfaat gune. Mbe contoh? Nggih. Araq jamaah tiang niki leq Bebuaq. Wikan maran Bebuaq. Nggih. Ha, Kopang ujung Daye. Niki wah mutaq daraq 7 bulan. Demin batuk getih sobul. Wah 7 bulan. Sarat sebab pentekereman kayuq kokah. Ndin jangke 3 minggu. Sehat. Jamaah tiang leq Dayen Mantang. Lendang Paoq aran. Niki TBC. Renggek. Kurus geru awaken. Nyeken tetangani siq dokter. Nggih. Sarat sebab pentekereman kayuq kokah, ndin jangke 3 minggu, mokoh sehat. Jamaah tiang leq Sekotong, 12 taun ambeien sugul bolen. Lamun juk aiq bekuih ini sesakiten. Sarat sebab pentekereman kayuq kokah, ndin jangke 4 minggu. Ie sin bebesoq, ie sin ngenem. Langsung keset. Telang langsung. Engkan sugul bolen niki langsung keset tame. Jamaah tiang leq Tundak, Lombok Timur, bagian Keruak. Kenyeken sedaq balen. Leq waras balen lueq tengeru. Sarat sebab pengkadu tekin kokah, ndin tao tekakoq siq tengeru. Jamaah tiang leq Batu Nyale. Batu Santeq aran, Batu Nyale. Ibu-ibu kenyeken bau komat, iliq lulun ketojur. Ndin teleq ulah sanggit nyeken geteng diriq. Menun ten tegel ulun ulah sanggit, ndin tao tekakoq. Jamaah tiang leq Kute dateng ojok bale, "Tuan Guru, ndeq bani tedem kemalem leq bale ke tiang." "Kembeqn?" "Bilang malem tegerik bale situ selaq." Oh, masih lueq dengan selaq to nengke. Masih lueq. Sarat sebab pentekoloqang kayuq kokah ton satindoq. Jangke jam 7 kelemaq ndin tao uliq tu selaq niki. Ngoter leq balen murid, leq murid balen dengan. Ya kembeqn mangkin Tuan Guru, keremangan kokah tisi penem mana. Mupupuk baru tao uliq. Jamaah tiang leq Semparu. Kanak koceq umur 3 bulan. Den tebeng tindoq tedem, inaq amaqn, teganggu isiq sandit gitaq dengah. Sarat sebab pentepetikin siq tikin kokah, dateng amaqn juk bale. "Tuan Guru, mangkin maraq batik telepas bije tu bale." Kepale Dese Muncan ngebel jam 1 malem. Sai bae, ndeq taon kene jam 1, ndeq taon dengan nyeken bekapung kance senine. Teleq-teleq Pak Kepale Dese Muncan. "Tuan Guru ampure. Mangkin tiang mbeq jari kepale dese, mbeq jari belian. Araq jamaah wah 11 bulan nebaq tian. Pire dokter lain tejauq ndin tedait penyakit. Ya lalu teoperasi, ndaraq bani operasin. Syarat sebab sakremang kayuq kokah. Siq penemen, sugul aiq bais benguq muq korek. Lemaq aru yam tepesilaq, yam tegorokang bembeq. Jamaah tiang leq Sangkewane. Nggih, niki leq Pringgerata. Ha. Kanak koceq umur 10 taun. Nyeken mekedek kance batur, tibe-tibe telang. Lambah tesendaq, lingkuq telimas, telage tekerupah, ndeq naraq tedait. Mbe tom teleqn terakhir nunin tiang, niki tom mekedek baruq. Syarat sebab pentekuluan kayuq kokah. Ndin jangke sejam, momo to bengan malik. Muk teleq mbe tuli ti laguq ndeq tebeng raos sisi jim sesebuq. Jamaah tiang leq Jago dengan nine nyeken jeleng minyak sesogon beleq. Demen wah masak minyak, mun baoqn, pelih entan tumpah selapuqn ojok iwaqan. Syarat sebab kadu tikin kokah, ndeq nggelembong, ndeq panas. Jamaah tiang leq niki tenganan. Kanak bajang lalo juk Malaysia. Demen tame gawah, tame kelapa sawit, leq bawaq sawit ulah memek beleq galeng. Daleman lain malik, kenyeruhan setenge lawang. Syarat sebapan kereman kayuq kokah, ye sin siram, sekeq-sekeq binatang buas ndaraq bani rapet, tetakut si bos. Nelpon ojok Lombok. Inaq, lalo ojok gedeng Tuan Guru tu Peraye. Ni kirimang kepeng, jauqaq betak kayuq kokah, tekirimang ojok Malaysia. Tebeng batur-batur Sasak, rate-rate mangkin iliq Malaysia, tetakut batur Lombok. Teparanan bedoe ilmu ape juaq. Nggih. Jamaah tiang niki leq Kapolres Lombok Tengah. Setiap lemaq Kemis tiang ngajah ngaji tu leq Kapolres. Jangke tutup pengajian, momot sekeq polisi diteken masjid. Kenapa, Pak? Kumat giging ke Tuan Guru. Polisi kumat gigin. Enteh atongke. Demen dateng bale, muk keremang kayuq kokah, muk surun kemumuh. Belat, demen belaten. Aneh. Lemes nengkahan sakit, jangke mangkin din wah kumat gigi. Bupati Lombok Tengah, Haji Suhaili. Sendeqman yaq pensiun uiq jari bupati, mun bait 10 marentan niki leq tiang. Ye mun beng Pak Kapolres, Pak Kapolda, Pak Gubernur, Oma Irama, senugaq temui-temui saq ilit-ilit, ye mun sin pekaluq-aluq. Selapuq kepala dinas Lombok Tengah, kadu tikin kokah. Ndeq nape gaul, laguq manpaat lueq lalo. Enggaq-enggaq anten ndeq niniq tekadu kayuq kokah niki, tejauq lalo mancing. Lamun mancing, 8 Muharram 9 Sapar, ndeqne iniq murut. Kepala Desa Prai Meke, leq Julang Jaler, Bapak. Nelpon. Tuan Guru, ye tetu base. Tiang niki kute taoq kenyekek mancing. Eleq oneq kelemaq jangke galing-galing, tegetuk-getuk ndi niniq. Demek lekaq ali-ali, lekaq teken, lepas tasbih, mu mangkin jaq sebosang mauq mancing. Jamaah tiang leq Duman Daye, saq taoq Balin Duren niki, Bapak. Dengan nine ngusul, "Tuan Guru, tiang wah toq 13 taun, semamek ndi niniq irup semenoq-nenoq." Enggaq poroq kelemaq merut doang. Syarat sebab pentekereman kayuq kokah. Ngebel Pak Kadus. "Tuan Guru, jamaah saq ngusul uiq niki, nggih, bilang lemaq telen basa budu." Masya Allah. Niki kelebihan aran kayuq lemaq lat. Lamun araq dengan ngelining, jauq kene kayuq kokah. Nggih. Dendeq becat laloq sadu. Dendeq nileq Lombok. Eleq Mekah, tiang setiap bulan jauq jamaah umroh, Bapak. Begelening batur Sasak bilang kamar. Kokah, kokah, kokah. Laguq mekeleleq indang rue, Bapak. Sengaq lamun juk Mekah, ndeq kuah ndeq kalung kayuq kokah, Bapak. Tebengaq isiq dengan-dengan saq bejual toko tu. Kemben, lamun to Mekah timaq tesebeh 99, araq 10 tolang saq asli. Nah, berembe tata taon asli atau ndeq ndeq, ndeq ndeq na eleq Lombok. Mekah taoq masih lueq dengan begelut, Bapak Ibu, nggih. Ha, adeqm taon asli atau palsu saran kayu kokah niki, demaken. Muq tes langsung. Kerem niliq aiq, Bapak. Nggih? Kerem niliq aiq. Deme muq kerem, muq angkat. Lamun ndeq basaq jaq, ie tande asli. Lamun tekerem muq basaq jaq, tegelut tetah. Embe toteq dedait? Berembe ruen, araq ali-ali, araq tekin, araq kalung, araq tesebeh, araq marantan niki. Nggih, uiq kepala desa niki leq aparan Semotoh. Ie bebait niki sekeq endah. Nah, embe totaq mauq, araq ali-ali, tekin, kalung, tasebeh, setik, bareh iliq panitia saq atong koleq. Ie tao tetepang, Bapak Ibu, laguq karing sekediq. Sengaq uiq tiang dua kali setahun tak tekirimang iliq Turki. Nggih? Bulan Maulid dait bulan puasa. Uiq aji 350 juta. Laguq wah bih iliq jamaah doang. Ha, jadi saq merasa penasaran, Bapak Ibu, sesuai saq tersebut dalam Al-Quran, insya Allah Taala, nggih, kendeq sekali-kali wade apa saq tepiaq isiq Neneq. Setiap apa yang diciptakan oleh Allah itu ada manfaat gunanya untuk manusia. Ie ampun tepentunang aran Al-Quran. Jari sai-sai saq merasa penasaran, ingin untuk memiliki, apakah ali-ali, apakah tekin, apakah kalung, apakah tesbeh, bareh panitia saq atong kita titipang pelungguh sami. Nggih, Bapak Ibu yang tiang muliakan, tiang hormati, ia naru jam 2 wah niki tang nggih, dendeq bilu laloq lon tesiliq si dengan saq nyeken mesari. Ngaji jangke jam 2. Mungkin sekedar niki yang dapat tiang sampaikan. Ndeq keman, ya bukaan saran Al-Quran. Alif, lam, qaf, ra, alif, nun, araq enam huruf Al-Quran. Sai-sai taon alif, lam, qaf, ra, nun, yen tebukaang lawang surga siq Allah Taala, mbe bilangan taq mili tame. Kenapa? Kita sudah memiliki surga kalau kita tahu arti alif, lam, qaf, ra, alif, nun. Insya Allah lain waktu, lain kesempatan. Nggih, saya ngawas 1.30. Mudah awak mangkin untuk lebih barokahnya pengajian pelungguh tiang, eleq malam saq mangkin, yat bareng-bareng tutup ni siq doa, mudah-mudahan syarat sebab saq ngaraqang nuzulul Quran leq malam mangkin, iman takwa kita, mahabbah, cinta kita kepada Allah, cinta kita kepada Rasulullah, cinta kita kepada Al-Quran, semakin hari semakin meningkat ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila azwajihi wa alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Sya'ulillahi lahumul Fatihah. Keteh aiq ningkah niki selabun. Ada ndeq tumpah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم إنا نسألك بحق الفاتحة المعظمة المثاني والقرآن العظيم أن an taftaha lana bi kulli khair, wa an taj'alana min ahlil khair, wa an tu'amilana ya maulana bi muamalatika li ahlil khair, wa an tahfazana fi dinina, wa anfusina, wa auladina, wa ashabina, wa ahbabina, min kulli fitnatin wa mihnatin wa bu'sin wa dair. Innaka wali kulli khair wa mu'ti li kulli sa'ilin ya arhamar rahimin. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an mubarakan marhuma, wa tafarraqan ba'da hadza tafarraqan mubarakan ma'suma. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bapak Ibu jamaah laki bini saq tiang muliakan, tiang hormati, mungkin sekedar niki yang dapat tiang sampaikan, mudah-mudahan ada hikmah manfaatnya. Napi saq tiang katur baruq mulai awal sampai akhir, lamun araq hal-hal saq kurang berkenan atau menyinggung perasaan pelungguh sami, ya tiang tunas maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.